le now ati ang kapute lang singa kunehin aban le sumpe langa hin in sung mi ho ahi in gule pai ho ahi kanu loi ho jong tam ta awin atin chule kapa loi ho jong ahi in nei ngei lu na ode nei tau pi na ho akimuchi in si na chung chiu ba ki pa thu ama sa pen hin ka hin sen hi tunia hi ke ho ucha jong ha ko da ka ki ko hen ki jong le ka kim thei pu bin tuni ko he kapa chunga ki pa thu ka sei lo le ka tin do lo le ke ho ka ki oi lo yu ji a ke hi am ho tha khela hong ding do ka hi in chule tuni ko hi ji ding hi le pace tam pi ta lu ding a hin ai lo le sei tho di hiong le hum ke ya lu te hin kapa chunga ka ki pa na wi asangin chule kapa yong hi tuni chan hi ira gele a hin ku tu sim bo cha ba I het yo ka ta sanin ta sa ta mon na cha cha ne hi zong le in sung zong yan thei ta kom lai tong ba zong tu di ku hin kanu zong chan ham kan critic ka pinu men na kanu zong patinin nu phata e yu ba tu ni hi chan ge patinin in sung num in sung ki pa e pi zal bin patin zong ka thang ba in mi pi ho zo siang na taw na ho a hi ki jin a hi ji in na ho tung chi a zong ki pa thu ka hin se a chei na ding in tu ni kwa lo ke ho la ko chala ba lo he na ata pen ko ning boy a hi in tu le ke nu ya Rebecca a hi in ama te ni hin zong nu phan ma ma hi hi zong re pe hon lo zin boy ai lo le he u de kha miao khat page miao khat a hi chi hon in chi mi pi le patin do kapa mai le kanu le kapa mai ka hin sin do te hin chu ke pha ki chei na hong pe ge tai ko ning bo hen a hin sun a hen dear he pa tu ni kwa pension mai jam sin thaya na koi hat chung patin ka thang ve e thank you for working so hard for our families today a part of me is deeply emotional because you have given us so much of everything there are so many good things to learn from you one thing to learn from you is to be on time you are always on time pa patin apha e ka ki pa e dang so in he pa ke ma na chanu ning boy aban le tu hin kanau Rebecca hoi le kim ama cham khat hin sim tha pe pe nge I heart full of gratitude to you hapa ka ki pa e patinin thina thea kuna dam na pi a na to na te ho a kuna dam na pensuna mai cham sim thea na hin koi pathin ka thang ba e na cha te ho ka neu ba pada imalam zo si a ne hin ho kha si ovin pathin ka thang ba e hin hu a kilitsa lo hilding kineu sa ding tia ne hil now tunin atha be in ka dia do in nang tabang kineu sa pa ka nei si in ka ki pa in pathin ka thang ba e pathinin maban a jong damna na pi jing ding ka taw na a hi e ke ma na chunu be ka ki pa e ke pha chan chu hi pe pe kan ka ki pa e